Дьокуускайга Ил Дархан бирииһигэр саахымакка Россия Кубогын бастакы этаба түмүктэннэ. Биэс гроссмейстердэр кэлэн кыттыыны ыланнар күрэхтэһиини киэргэттилэр. Күүтүллүбүтүн курдук, дойду күүстээх саахыматчыттара ааттарын-суолларын түһэн биэрбэтилэр, интэриэһинэй сытыы оонньуулар буоллулар. Бүтэһик туурга диэри ким бастыыра биллибэт хатыһыылаах сытыы оонньуулара болҕомтону тартылар. Норуоттар иккардыларынааҕы гроссмейстердэр чахчы оонньуур таһымнара үрдүгүн итэҕэттилэр. Россия ааспыт сыллаах Кубогын кыайыылааҕа Борис Грачев, дойду оҕолорун сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Михаил Кабалия, 16 саастаах саамай эдэр гроссмейстер Володар Мурзин күрэхтэһии былаһын тухары инники күөҥҥэ сырыттылар. Уопсай хабааннаахтык ырытааһын, көрдөрөөһүн уонна бу утары прямой трансляцияҕа көрө олоробут. Күрэхтэһии хаҕылыныаҕыттан прямой трансляция бу биэс инники саамай күүстээх оонньооччуларга хас күн аайы уһулла турбута уонна билигин даҕаны уһулла турар. Кыайыылааҕы тохсус туур быһаарда. Борис Грачев Саха сирин эдэр саахыматчыта Арсений Чумоевскайдыын киирсиилэригэр кимэн киириигэ проходной пешкатын сатабыллаахтык оонньотто, ферзяҕа кубулутта уонна эдэр утарсааччытын бэринэргэ күһэйдэ. Куба кыайыылааҕынан буолла. Володар Мурзин Саха сирин уопуттаах маастарын Петр Бекетовы хотон иккис миэстэлэннэ. Михаил Кабалия Хабаровскай маастарын Олег Рычкову баһыйан үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Превосходный турнир. Мне во многих странах, во многих регионах страны довелось поиграть. Надо сказать, что этот э, турнир мне очень запомнится. Превосходная организация, одна из лучших на моей памяти. Что касается своего участия, честно говоря, э, победа далась мне крайне нелегко. Может быть, я даже, несмотря на то, что турнир выиграл, э, чем-то недоволен. Э, были определенные моменты. Но, с другой стороны, в последних партиях я играл с юными шахматистами Якутии. Они проявили себя очень достойно. И мне пришлось очень сильно постараться. Саахымат сайдыытыгар уонна Куба күрэхтэһиитин тэрийиигэ көхтөөх кыттыыларын иһин Анатолий Карпов аатынан Дьокуускайдааҕы оҕо айар дьоҕурун дыбарыаһа уонна Үөһээ Бүлүү саахымакка федерацията харчынан сэртипикээттэринэн наҕараадаланнылар. И местные шахматисты из Якутии э, показывают себя с самой лучшей стороны. У них, может быть, не очень большие рейтинги, но это потому, что, мне кажется, потому что им не хватает практики э, участия в турнирах в других регионах, где они могли набрать рейтинг. Э, как только у них такая практика будет, я уверен, что они быстро исправят это положение и прибавят рейтинги, и появятся обладатели международных званий. Тохсунньу торулуур тымныытыгар таһырдьа кыраадыс биэһин-иккигэ тиийэн турдаҕына, гроссмейстердэр Михаил Кабалия уонна Володар Мурзин оонньообут партиялара Гиннес рекордугар киллэриллэригэр этии оҥоһулунна, итиэннэ мантан ыла сыл ахсын тохсунньу ыйга Россия Кубогын бастакы этаба Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Поэтому вот это, я считаю, очень удачное сочетание сплава э, таланта, молодости, перспективы с нашими именитыми и с, также с именитыми, э, именитейшими, сказать, обладателями самых высших шахматных знаний, международными гроссмейстерами. Это такое очень хорошее сочетание для турнира. Россия Кубога умнуллубат өйдөбүлү хаалларда. Сахабыт сиригэр саахымат кэскиллээхтик сайдарыгар кыахтар үөскэтилиннилэр. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.